Meic guayna ta thuan riu e. Daniel 3 tuang 18 khou kumna hy e: Kamei rui kanlou mak pu sini, aniw thu nang tuang Rav ta kalum lak e. Babylon khou nimlou bammei Israelmei ganv thumh, Shadrak, Meshak khatni Abednego kumna, nuh mumei nunc ta adiangna, ringhpouc siam rui swmei hei asei daw nganv kalingna nai e. Kaniw ta swluai khang kadunglou ti sini, kasaek rui kasiamhmei guangc Nebukadnezar maengc ta kaniw kalum mak khwan the. Ringhpouc rui kanlou mak pu sini, kasiam rui sw khang kaniw lungding kan e. Kaniw ta sakhwanmei khou pheilouna ryanra bammei khou tei Ravguangc kazauhlou the. Kaniw samluna sini hamh nkhitlou makna ring bammei tei howna meic guayna rui ngak the. Ringhpouc latpiu khang swnlouna tat gut pwkhou, aniw rui ningloumei suang baina lwmmei taanv zaeng rui ryanra rey riumei ariu pwkhou, rey nungc lwmmei khou ding ntip kanmei kabangc nunc pary hei rui aniw lung tithaulou dat re. Kaganv rey patna nkingloumei guay ta thuanc ku the.